Come on, just go easy on me for once. Jy kan net Afrikaans praat. Wag, hoekom praat ek nie meer Engels nie? Wat gaan aan? Hey sweetie, what's up? Mama, ek dink ek het 'n klein bietjie van 'n probleem. What's that weird language you're speaking? Ek weet nie, dis Afrikaans. It's your curse, honey. Once it wears off, you'll be able to speak English again. Hoe lank gaan dit wees? Niemand gaan verstaan wat ek probeer sê nie. You'll just have to wait it out, hun. Hey Giselle, Hallo Jessica, jou hare lyk so mooi vandag. why are you speaking another language? Dis my vloek. Girl, I have no idea what you're saying. Hierdie gaan een groot ramp wees. Giselle, can you give me the answer to question number 8? Ek het gekry 69. Say that again, in English this time. Ek kan nie Engels praat nie. That's it, you're getting detention. So, ek het gehoor jy kan ook net Afrikaans praat.